Malɛ, malɛ. Malɛ. Canɛ share mi te ram liŋa. Cɛ lar malɛ yɛn ɛ di ci bɛrɛ tɛ. So canɛ share, thank you. Yɛn ɛ la yɛ video ni ka share yɛn di a lar yɛ thank you. Bi kuoth yɛ puɔth. So jɛ lar kɛ lɛt kɔn. Cäŋ cia ruac kä thil mi la ran ɛ kä kuran video share. Ɛ mi dit lɔŋ ko bi ram dɔŋ ɛ jek. So lar yɛ tɛ luac ɛlɔŋ. Yɛn ɛ di a te la video ni share. Ku bä kɔn luäk la mi ca cɔl i̱ lɛr i̱ ciaŋ ki mi thop rɛy jɔŋ luäk ɛna. La wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ mi guic yɛn Mɛrkɛ mɛ däk i̱ wi̱i̱ diaal kɛ däk i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔŋ kɛ liw ɣöö nɛnɛ. Te kɛn kɛ information la kɛn ka jek, te kɛn kɛ ni di la ka moc kɛ lɛr la kɔn. Mi dak kɔn ɣöö nɛnɛ. Dee kɔn lɛr ŋa̱l liŋ. Ci kɔn ŋa̱l a go̱r ɣöö nɛnɛ. Dee raa ran dit ŋa̱l ŋa̱th. But te wä kɔn thi̱n mäth. Jakɛ kɔn kɔn nɛnɛ bi li̱ŋ kɔn. Bi kɔn ŋa̱c mɛ ca lar ŋa̱k daa thuɔk kɛn ɔ ca daa thuɔk bi kuk guic ala ji̱n kä ti tuɔk. So ŋun bäkɛ walɛ ci duŋ Gambɛl. Ci duŋ bär kɛ nuɔri. It's not about that. Ma bäkɛ, ba ban lari ram kɛl. Mi very special alɔŋ. Kä kɔn kɔn nuɔri mi dee kɔn la te luac alɔŋ. Ba ba lari thank you. Kä lar jɛ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Kɔ ca ram bi la thank you kɛ ca ram bi la te luac ci kɔn liw. Ba lar te luac kiɛ ba te luac du biɛ lar ŋut ran te tɛkä bɛ kulɔ jɛk. Te kɛl go̱o̱rä banɛ ŋa̱th alɔŋ kiɛ banɛ riɛl kä. La kɔn mi lɛ ran kɛ kui̱ döör kiɛ tëk ram mi guici mi lɛt kɛ kui̱ community kädɛ. Cɛ lo̱n ɔ thilɛ ti kɔŋ ti luɔ̱ŋ lɛn ɛ tɛ ti kɔŋ ti dee lat. Kɔ cɛn ruac ala bä page dee ba muc kɛ math. Cɛn ruac ala bä nhiam dee ba kum. Ruac ala puɔ̱nydɛn mak. Kɔ whatever bi ben, I wanna take the responsibility. No matter what. Kɔ mi ti kɛ struggle ti te liath thin, ti ɛn luɔt ti thin. So ma kɔ lat dene. Go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱ wä nɛnɛ kɔn ni diaal tin cuali nuɔri. Dee yɛn wut cuali Doctor Gatbel Camjɔk. Dee yɛn lar thank you ki dee yɛn appreciate alɔŋ. Ma lar jɛ nɔ kɛ jɛ mɔ wä nɛnɛ. Doctor Gatbel diɛ wä jɛ tɔkɔn kɛ doctor kɔn ŋäc kɔn ti ci bɛn Gambel kɛ Gambel Primary Hospital te kɛ Gambel. Cikɛ ben cɛ kɛ nyuɔr cɛ ti ŋuan lɔŋ tin dɔŋ dee na luäk kɛ guam mi del wal cɛ kɛ rial kä. Cɛ tɛ, cɛ rini tin rɛt kɛ na kɛ kɛ tin lɛt kɛ na kɛ America gua kɛ Western world. Cɛ gat ja jɛ kɛn kɛ tɔkɔn kɛ doctor ti gɔw bä ti ci gua ti la nuɔrɛ ti ŋa̱th ɛlɔŋ. Ti ci kɔn luäk kɛ luäk kɛn kɔn a kui̱ kuaŋni kɛ wä thilɛ kɛ kɔk. So which is jɛn gal kɛ mɔnɛ ki jɛ li̱w kɛ na ɛlɔŋ. But guɛ jɛ bi lia̱a̱ rɔɔd ŋok mɛth kɛ jekdiɛn kɛ naŋdiɛn kɛ kuak ti kɛn kuak ti tɔɔt lim kɛn kɛ. So rɛwdɛ, lar kɛ te luac bɔ kɛn gat tin ci ben tin bi ben go̱o̱r nɛnɛ bi kɛn kuaŋ naŋ guami bi kɛ na luäk kɛ. So tɛ lɔcdɛ kɛ jɛ gat. One guy is my brother. It's not a friend, it's a brother. Gat yɔl ruɔn guiny. So you need to kɛl guam ci bär. Lar yɛ thank you bä kɔ jɛ duel wal te yop. Second wä nɛnɛ kɔn dial. Canɛ Gatbel Camjɔk canɛ lar thank you. Lar jɛ ta luac kɔ lar mɛ kɛl lat jɛn. Jɛn rum na kɛ doctor mɔ jɛ lɛl ŋumɛ. But cua yɛ ran päl jɔwrɛ cia mɔ kɛ credit. So which is mi lɛt mi cie jɛn mɔ Doctor Gatbel cɛ lɛn jɛ kɛ rɔɔd cɛ lɛn yɛ gɔl tëë kä America gua tëë kɛ duel wal mi rɔŋ kɛ puɔ̱nydɛ doctor. Derɛ cu biɛt kɛ biɛt ɛ kiɛ dee go̱r cɛn a bi luäk nɛ mɛ lɛt jɛ kɛ kui̱ ji̱ dhɔran kɔ bɛ ji̱ dhɔran bikɛ tëk kiɛ bikɛ rɔɔdiɛn luäk ɛ ben dhol a bɛ kɛ live ni ben a ben ŋi̱i̱c kɛ nyin duel wal. So ti yɛ tɔtɔn go̱r kɛn thank you ko dee larɛ. So Doctor Gatbel bi Kuoth a kɛl kɛ ji̱. Nɔŋni, we love you. So keep doing that. Bi ni cuɔ̱ŋ kɛl kɛ ji̱ ciɛ ram mi ŋuɛn mi ciɛ mi nhɔk wä nɛnɛ lät ran, lät ran, lät a do̱rɛ kä. For example, ci ji̱n ti ji̱ ram kɛl mi cä nhɔk alɔŋ mi cä guic kɔn a ji̱ ram kɛl mi cuŋ a do̱r kɛl. Kɔ ti ti cikɛ dee lat kɔ duel wal ci tini nuɔr thin kɛ rɔ̱diɛn te bär thin te majaŋ thin te wä puɔ̱ni thin tin diaal tekɛ thin. Lät yɛ kɛ kui̱ Gambel kɛɛliw. So dee la thank you. Ci lɔcdä jɛ tɛth. Lar ni ci te lɔcdä. Kä mɛ nuɔri kɔŋ bä bi kɛn ji̱ la te lɔc. Kä ji̱ ram kɛl mi jɔc kɛ wä ca bi pat wec. Ɛn ɛ thank you. Yɛn ji̱ Gambɛl a lɔcdun a tɛth. Ci Kuoth yɛ luäk dɔ̱ŋ ca yɛn no̱ŋ tin ba na rɛt ca yɛ bä la rɛt la bi lɛ la wiee kɛ rɛt kɛ ji̱ bi duth lith. Ca dee la rɔ nɛnɛ ci bi li̱w. Di li̱w anytime. Mi ci cieŋdu ca ben ca dak kui̱ doctor. Pat jɛn ɔ nɛnɛ. Gat luäk Kuoth kɛ wa mi luak kɛ doctor. Kɛn wä mi jek kɛn ŋɔak jek kɛn kuak. So a lɔcdun a tɛth. A lɔcdun a tɛth. Duel walan naŋ kɛ ti gɔw thin. So bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ kɛ bi Kuoth te kɛɛl kɛ doctor ti ci ben. Bi Kuoth te kɛɛl bä kɛ Nuɔr dial ti ci cuɔ̱ŋ kɛ kɛ kɛɛl. So lar yɛ te luac yɛn dial guath dial ti yɛn thin. Kan ben kɛ program ɛ caŋ yɛ, but ci na busy ni kɛ dup tuŋ man. So ci lɔcdä tɛth kɛ duɔ̱m mi ciɛ jɛ nɔmɔ bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Doctor Gatbel, salute. Ɛn ni ci lɔcdä tɛth kɛ jɛn information ni ciɛ nɔmɔ go̱o̱rä ba bä larɔ. Ɛn ni bia tekɛ mal. Go̱o̱rä jɛ yɛn dial bia share kɛ doctor ɛ jek ɛn ni ri kɔŋ ɛ jek. So bi Kuoth te kɛɛl yɛ kɛ cɛn walɛ kɛ. Thank you.